Va a tener los que hay un contrato para San Juan. Según que nos confirma mañana. ¿Invita si quiere poner? Sí. ¿Sí te vas a ver locales? Sí. También tenemos una troca de septiembre para qué? Para Calderita, al Rincón, creo. Ahorita ya se va a meter nada más a la publicidad. Ya casi todo, llegamos a 90% ya, tío. Lo que voy a hacer es un escenario también. Ahí. Ya se ve grande el güey. No más o menos. Le bajé, tenía un pinche montón de presente. No, que agarré y vendí. Y me chingué el dinero. ¿Qué pasa? Más rápido. Ahí te va. Un saludo para los que están en California, de Cristo, para la página. No, pero todos están en California. Ahora están en California. Por de las marinas expulsan oficial en la página de Facebook.